Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫурла уйӑхӗ уявсемпе пуян. Паян пыл сӑпасӗ. Республикӑри мӗн пур чиркӳре ҫак ятпа кӗлӗ вулаҫҫӗ, ҫӗнӗ пыла Турӑ шывӗ сапса сӑваплаҫҫӗ. 1164-мӗш ҫулта вырӑссен Владимир княҫӗ Андрей Боголюбский Атӑлҫи Пӑлхара тапӑннӑ. Ҫак кун вӗсенчен питӗ нумай пыл туртса илнӗ. Чиркӳ ҫыннисем кӑна Турӑ пил пани тенӗ. Пачӑшкӑсем пыл кунӗ пыллӑ сӑпас тесе асӑна пуҫланӑ. Чиркӳ календарӗпе пыл сӑпасӗ яланах пӗр кунта, ҫурла уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче килет. Авалрах пыл сӑпасӗнче ҫук ҫыннӑн та пыл ҫимелле тенӗ. Ҫак кун чиркӳсенче ҫӗнӗ пыла сӑваплаҫҫӗ. Ӗлӗкрех хуласенче сӑпас ярмӑркки те ирттернӗ. Ҫынсем чи техӗмлӗ пыла суйласа тутанса пӑхнӑ, килӗшнине туянма пултарнӑ. Уяв ячӗпе пурте пӗрле пуҫтарӑнса вӑййа тухнӑ. Ҫак уявпа пӗрлех православири чи кӗске Успени типпи пуҫланать. Вӑл икӗ эрне пырать. Чиркӳ ҫыннисем типпе ҫирӗп пӑхӑнма хушаҫҫӗ. Аш-какай, сӗт-ҫу ҫиме юрамасть пулин те пыл ҫиме юрать. Успени типпи вӑхӑтӗнче пахча ҫимӗҫ пулса ҫитнӗрен ӑна тытма ҫӑмӑлрах. Ҫавӑн пекех Успени типпин пӗрремӗш кунӗнче шыва та сӑваплаҫҫӗ. Ҫак шывпа чирлӗ ҫынна ҫусан вӑл хӑвӑртрах сывалать теҫҫӗ.